Kamonta itoko batebia. Mheshimiwa aongee amalize, stolishe. Aongee amalize, stolishe. Hakuna kuongea. Hakuna kuongea. Mbuya mole. Nyoroki iga. Ntagete monte gerere. Nimbuate gente kamonta itoko batebi. Abangina bali baminto tenena asini nimbatebi. Iwana ataka goteba iga. Egento kiagera na chaga rero. Nchetinche akurwana segu nonde. Egento kiagera na cha rero. Nesenge ncho mwana oyo musiria. Antebia ochagire kuumera bagusi Nairobi. Na atagete tuumera nega. So that mosindigise tokwane mangana beratatu. I want kubaboli mwezi mulega muski uchari umongi na kuamboka. Please go back. Please go there. I want to speak alone. No. You have to go. Please go. Thank you. Egento ya kabere. Tegerera. Thank you. Egento kende ya kabere nale otebaneke. Ibonta gete monte gerreiga. This is the reason why nobody akoiromo gusi seriously. Momanye tieta bauti ekeremo okoli gichukura na ekeremo okoli yeniwo. Inche no seneta ODM bono iganto liko gamba mangana ODM. Egento giatoleta gaiga omwana oyo musiria ogokorega siese county ya Nairobi. Nero gokonya bagusi barega. Ntogwana ine. Omwana oyo mobase komosarerie gasi. Ntogwana ine. Bono. Number two. Ebina bia binto bikogera gusi mogo sinyu Nairobi ga koira none keroge kemo. Ekere chikura chiare koli gusi. Nabona isaine na reko be governor ngakana ngateba tiga simba rati abe governor tali governor aba gusi mwezi mole Nairobi. Life is never about politics. Life is about social and economic empowerment. Siasa iliyo kwenye gotara yobogunisimu amatanga obogunisimu echiro oyiteko iramo gusiande iwono musene ntogusi ona chagaiga inuba abategerera ona chagaiga because omwana oyo anchigete nande gavana yaye Sakaja akang'akere esimi marogoba agante bigendo sindigise ngo musiria. That doesn't mean atima yetinga wanyonyi naro. That doesn't mean atima yetinga Raila nere president yane ni manyete, lakini ya president ya Kenya bono iga William Ruto na nere to kolega asinere. Ntoko ruane regento tutabuati. Ntoiwana ine. Bono. Egento ya kabere moli yenchera mwepange nchena nchire gochicha. Mbakolere arambe ya nebune seneta ya gusi. Omotienyo yogo chaiga gosebono. Number 2, toko nyora libaga na abamata karua na abachera argei
na aba yonde Murkomen na abe President Ruto na abanza kaja bago chagaiga ni nyora raira gai street ngomo tebyo muchango bwaba gusino choiche go story wota tuwana nile bono nande. I want to say finally, this is my brother. I would have said a lot, but I've lost my voice. Inche gonko basorora motegerere binta bagusiba gakwanire kare bari goteba ense yabande nkena magakorere ki omugusiya akamanya goteba oyo mino nabe sarabe oligoro tambe omoererie romorusiarari azeta iyo ekarabanda baba gusiba gakwanire bagorotenga moko enda kirali mo baba chinga mutohoro kienda mwamu muchako butsensi binte bimbi arengo omugusino omonto bwesigete nomugusino omonto bwerendete omugusi muri kondolekere ngo kwane TV ngakingo kwana tato kwana buno omonto bwachete skuru akabeka chino tsiga akakwane geswahili buya akabeke go busi nege songo kego cha kwaswene ndi bode binte bikoroleka naga to chugo kura ngana ira igoro ngasijuina binte biwachana nazo mpaka 2026 oyo talichikura koli ibono omwana oyo tigamo mosege momobogorie abere Nairobia nero gotobekere nguba nonda toke nonda soalia abaluya nabamo ababagusiga temo maete boigo bas tigatosikane okoruga iga Nairobi chisegi wakaenda Gusii chisegi wakaenda Nairobi asegete chisegi. What is wrong with us? Ngigetoria and yet mo koruga iga kiro montonko endari nyomba goikenda geretuke musiria ntegera bangina balia aye baba nyasa gusesenie abantu abanabaya obalinde. There is only one advice nere nkomo eyemo. Unfortunately I've lost my voice, but let me try. Orende keretora uchangere chibesa uchisike buna wasigete iso kale mwaye abantu ababonsiga obalende naye bono babwoli bunangina oyo mumuromo abo monene ntogwana ine injene sokoroli Kongo nande mogo sinywa inche pakambe nkobatebya. Number 2 musiria abana mbaro bakogenda kata nimbwata mabage 30 mambindigie tugambe magende bono tugupanga abana Nairobi na mabaganda mbwate 20 ngire Gusii ntogwana ine. Number 3 omusubati oyo kwana igoro yechimboli omusubati oyo kwana igoro chimboli nimo manyete egento kerinkaro babo chocho toikaranse naye aigarunga iye migondo nere gokonbogwa togende tuliye mugondo obeke chigurupu yabange na 2020 chinye chimboli chibe kwororo. Number 3 inche igomenyete Gusii na Kitale naga iga utawala Kitale gontugete chingoko chirubunye nima eto gotura chingoko obeke chimboli bayetana ni chingoko chieke Gusii igoro endagera inche ngo barusire Kitale na baletera again Tokyo Elio. The agenda of this meeting is not political. We are sick and tired of politicizing everything in Kenya. We want to look for a way
on how we can improve, change, and enable our community in Nairobi to be considered as a viable and working community. Any politician who wants to come and meet the Kisii community, put your money together for the circle, for the youths, for the mamas, then we will consider what you are talking about. Nandike nekerongo kwana oyo nincha moye message egento kienu kia Mombasa na keiwa omochango mutangani inye bono njengo chako litukuruka seed inche mogo chakira igonta gedukora baletara siringi 300. So aya baba pange timu yao utorangeria holime ondetayo gocha gukwana siasa abantu baleta chibesa tuchange mubeke chibesa account twayiwananire yasaba sese nimi ya muno na egento nari watebaiga omugavana ino Sakaja nona arenge nere bunge maite mbaro mutamanyeti. I've been a member of parliament for 23 years. Now is when I'm a senator. Ebintu mbiro manyete binde mutarore. Omwana oyo tako mubeke ese siasa abutwegasi. Ekere mwanyorire omwana omino kubakonya tako mo expose gochiesa abantu baisiko. Ekiagera egente kekerwa abono ogeko boyo gachieta karangeri bari bakobeka chianga yelo buna babo Onyonka na bari gotogie grupu eyende. Omwana oyo has a clean heart. Tabuati agenda ya siasa Sakaja nero ntebe tingi chegaiga esenge nchotu arenge nere bunge nande gantebe tie igata getumomo enmo benere momo buatesie nale ready gokonya omugusi. Tumekubaliana? Mumenisikiza? Gavana wenu aliniambia niwaelezee. Yeye anauliza muwe mkimpa support. Gavana wenu nilikuwa naye kwa bunge. Sasa mimi ni seneta wake kwa sababu akija bunge mimi ndio namuuliza maswali. Tumezungumza jana akaniambia tafadhali kama jamii ya Mkisii itakuwa kule Nairobi wanakutana nenda uwapatie salamu zangu. Mumepokea salamu zake? Na jambo la kumalizia, huu mkutano haukuwa maneno ya siasa. Huu mkutano ni maneno ya kiuchumi. Abangina baito bali Nairobi bali keligwenchera basomya abana abande ngusiba kale abande no bali gaiga. Omugusi omungaini agakora ki? Omugusi akoli gyobundi mwaye twawananire mbiyamono aitata lema nano maitenje nege chembere ya sakawa ya na gwakira mabuto mwishoye lema ya buyole. Thank you. God bless you and call me in the next 2-3 weeks. I bring your money. Call me, I bring my friends. Tocha kere gaiga tumanya kogendanka.